La confiture de Cognacier. C'est l'histoire d'un petit bonhomme qui faisait le tour des épiceries, des petites et moyennes surfaces, des divers commerces qui eussent été capables de lui vendre de la confiture de Cognacier. Il déambulait faisant son bonhomme de chemin. Un jour à la boulangerie, « Bonjour madame. »« Bonjour mon enfant, est-ce que vous auriez de la confiture de Cognacier ?»« Non mon enfant, mais tu trouveras cela peut-être à l'épicerie d'à côté. »« Merci madame. » Le petit bonhomme entre dans l'épicerie d'à côté. Il dit « Bonjour monsieur. Bonjour mon fiston, que puis-je pour toi ? Je cherche de la confiture au Cognacier. »« Je n'en ai pas, dit l'épicier. Non, mais j'ai de la confiture au coin. »« Monsieur, merci, au revoir. » Et le petit bonhomme retourne sur son bonhomme de chemin. Il passe chez le marchand de fruits et légumes et demande « Bonjour madame, monsieur, est-ce que vous vendez de la confiture au Cognacier ? » Nous n'avons pas de cela, d'ailleurs on n'en vend même pas pour faire la confiture. Tout passe, semble-t-il, à la moulinette industrielle pour la confiture de coin. Mais tu en trouveras dans le coin. Va au supermarché et ils te vendront sûrement une bonne confiture de coin. Ok, monsieur, madame, merci. Alors le petit bonhomme entre dans une moyenne surface alimentaire et il fait le tour des rayons seul pour découvrir l'emplacement du rayon confiture, gelée, marmelade. Là, sachant lire, il fait le tour de ce rayon, au moins jusqu'à la hauteur qu'il peut atteindre, car la diversité de choix des confitures en tout genre y était importante et s'étalait de droite à gauche et de bas en haut. Mais pas de confiture de Cognacier dans le coin. Au passage, en caisse, il demande à la jeune personne si « Bonjour mademoiselle, auriez-vous de la confiture de Cognacier ?» « Je ne sais pas, dit la jeune caissière. « Attends un petit peu, mon bonhomme, je vais chercher le patron et lui demander si on en a. »« Merci, madame. » La jeune personne va interroger son patron en lui disant qu'un petit garçon, à l'air déboussolé, demande de la confiture. « Comment dites-vous déjà, le Cognacier ?»« Bonjour, dit le patron, nous n'avons pas de la confiture de Cognacier, mais nous en avons au coin. C'est la même chose. »« C'est la même chose, dit le petit bonhomme. Oui, c'est un autre nom. Il y en a des variétés différentes, mais tu auras des coins à la place des Cognaciers. Mais ce sont des synonymes, comprends-tu ? Ah oui, d'accord. Vous avez de la confiture de Cognacier ? Oui, nous en avons. Tu désires quelle marque ? Combien de pots ? Le petit bonhomme regarde le monsieur et il attend. Alors l'homme et la jeune personne, travaillant dans cette surface de vente alimentaire, lui disent « Mon petit, qu'est-ce que tu as ? Tu veux toujours de la confiture ? As-tu de quoi payer ? Mon enfant, souhaites-tu acheter de la confiture de coin ? Veux-tu de la confiture de Cognacier ? Mon enfant, vous avez de la confiture de Cognacier. Monsieur, madame ? Oui, mon fils, dis-nous. C'est pas bon, hein ? Ah, Arthur Rimbaud. Illumination. Enfance. Cette idole, yeux noirs et crins jaunes, sans parents ni cour, plus noble que la fable, mexicaine et flamande. Son domaine, azur et verdure insolente, court sur des plages nommées par des vagues sans vaisseau, de noms férocement grecs, slaves, celtiques. À la lisière de la forêt, les fleurs de rêve teintes éclatent, éclairent, la fille à lèvres d'orange, les genoux croisés dans le clair, déluge qui sourd des prés. Nudité qu'ombre traverse et habille les arcs-en-ciel, la flore, la mer. Dames qui tournoient sur les terrasses voisines de la mer,
enfantes et géantes, superbes noires dans la mousse, vert de gris, bijoux debout sur le sol gras, des bosquets et des jardinets dégelés. Jeune mère et grande sœur, au regard plein de pèlerinage, sultane, princesse de démarche et de costume tyrannique, petites étrangères et personnes doucement malheureuses. Quel ennui, l'heure du cher corps et cher cœur. C'est elle, la petite morte, derrière les rosiers. La jeune maman trépassée descend le perron. La calèche du cousin crie sur le sable. Le petit frère, il est aux Indes. Là, devant le couchant sur le pré d'œillets, les vieux qu'on a enterrés tout droit dans le rempart aux giroflées. Les seins des feuilles d'or entourent la maison du général. Ils sont dans le midi. On suit la route rouge pour arriver à l'auberge vide. Le château est à vendre. Les persiennes sont détachées. Le curé aura emporté le clé de l'église. Autour du parc, les loges des gardes sont inhabitées. Les palissades sont si hautes qu'on ne voit que les cimes bruissantes. D'ailleurs, il n'y a rien à voir là-dedans. Les prés remontent au hameau sans coque, sans enclume. L'écluse élevée, oh, les calvaires et les moulins du désert, les îles et les meules. Des fleurs magiques bourdonnaient. Les talus le berçaient. Des bêtes d'une élégance fabuleuse circulaient. Les nuées s'amassaient sur la haute mer faite d'une éternité de chaudes larmes. Au bois, il y a un oiseau. Son chant vous arrête et vous fait rougir. Il y a une horloge qui ne sonne pas. Il y a une fondrière avec un nid de bêtes blanches. Il y a une cathédrale qui descend et un lac qui monte. Il y a une petite voiture abandonnée dans le taillis ou qui descend le sentier en courant enrubanné. Il y a une troupe de petits comédiens en costume aperçus sur la route à travers la lisière du bois. Il y a enfin, quand l'on a faim et soif, quelqu'un qui vous chasse. Je suis le saint en prière sur la terrasse, comme les bêtes pacifiques paissent jusqu'à la mer de Palestine. Je suis le savant au fauteuil sombre. Les branches et la pluie se jettent à la croisée de la bibliothèque. Je suis le piéton de la grande route, par les bois nains. La rumeur des écluses couvre mes pas. Je vois longtemps la mélancolie, les cieux d'or du couchant. Je serais bien l'enfant abandonné sur la jetée partie à la haute mer, le petit valet suivant l'allée dont le front touche le ciel. Les sentiers sont âpres, les monticules se couvrent de genêts, l'air est immobile, les oiseaux et les sources sont loin. Ce n'est peut-être que la fin du monde en avançant. Qu'on me loue enfin ce tombeau
blanchi à la chaux, avec les lignes du ciment en relief. Très loin, sous terre. Je m'accoude à la table. La lampe éclaire très vivement ces journaux que je suis idiot de relire. Ces livres sans intérêt. À une distance énorme, au-dessus de mon salon souterrain, les maisons s'implantent, les brumes s'assemblent. La boue est rouge ou noire, ville monstrueuse, nuit sans fin. Moins haut sont des égouts, aux côtés, rien que l'épaisseur du globe, peut-être les gouffres d'azur, des puits de feu. C'est peut-être sur ces plans que se rencontrent lune et comète, mer et fable. Aux heures d'amertume, je m'imagine des boules de saphir, de métal, je suis maître du silence. Pourquoi une apparence de soupirail blêmirait-elle au coin de la voûte? Conte. Un prince était vexé de ne s'être employé jamais qu'à la perfection des générosités vulgaires. Il prévoyait d'étonnantes révolutions de l'amour et soupçonnait ces femmes de pouvoir mieux que cette complaisance agrémentée de ciel, de luxe. Il voulait voir la vérité, l'heure du désir et de la satisfaction essentielle, que ce fût ou non une aberration de piété. Il voulut. Il possédait au moins un assez large pouvoir humain. Toutes les femmes qu'il avait connues furent assassinées. Quel saccage du jardin de la beauté. Sous le sabre, elles le bénirent. Il n'en commanda point de nouvelles. Les femmes réapparurent. Il tua tous ceux qui le suivaient. Après la chasse ou les libations, tous le suivaient. Il s'amusa à égorger les bêtes de luxe. Il fit flamber les palais. Il se ruait sur les gens et les taillait en pièces. La foule, les toits d'or, les belles bêtes existaient encore. S'extasier dans la destruction, se rajeunir par la cruauté. Le peuple ne murmura pas. Personne n'offrit le concours de ses vues. Un soir, il galopait fièrement. Un génie apparut, d'une beauté ineffable, inavouable même, de sa physionomie et de son maintien. Ressortait la promesse d'un amour multiple et complexe, d'un bonheur indicible, insupportable même. Le prince et le génie s'anéantirent, probablement dans la santé essentielle. Comment n'aurait-il pas pu en mourir ensemble donc qu'ils moururent? Mais ce prince décéda dans son palais à un âge ordinaire. Le prince était le génie. Le génie était le prince. La musique savante manque à notre désir. Parade des drôles très solides. Plusieurs ont exploité vos mondes sans besoin et peu précis de mettre en œuvre leurs brillantes facultés, leur expérience de vos consciences. Quels au mur, des yeux hébétés à la façon de la nuit d'été, rouges et noirs tricolores, d'acier piqué d'étoiles d'or, des facies déformées, plombées, blêmies, incendiées, des enrobements folâtres, la démarche cruelle des oripeaux. Il y a quelques jeunes. Comment regardaient-ils? Chérubins, pourvus de voix effrayantes et de quelques ressources dangereuses. On les envoie prendre du dos en ville, affublés d'un luxe dégoûtant. Oh, le plus violent
paradis de la grimace en rage, pas de comparaison avec vos fakirs et les autres bouffonneries scéniques. Dans des costumes improvisés avec le goût du mauvais rêve, ils jouent des complaintes, des tragédies de malandrins, des demi-dieux spirituels comme l'histoire où les religions ne l'ont jamais été, chinoises au tantots, baomiens, niais, chiennes, Moloch, vieille démence, démons sinistres, ils mêlent les tours populaires maternelles avec les sposes et les tendresses spéciales. Ils interpréteraient des pièces nouvelles et des chansons bonnes filles, maîtres jongleurs. Ils en transforment le lieu et les personnes et usent de la comédie magnétique. Les yeux flambent, le sang chante, les os s'élargissent, les larmes et des filets rouges ruissellent. Leur raillerie ou leur terreur dure 1 minute ou des mois entiers. J'ai seul la clé de cette parade sauvage.